yang mahina laos itu kamu makan yang di bagasan roha dan pikiran muna. Ali Tuhan Yesus Kristus nau manai kubadua gijang nahudul lisyam diri mana hasana pun dohot amuliaul malihoro disaliri dililingkan namaslas diroha dohamin main aranang monang jalan di babakit di bangah gabe raja di atas di salur halongan kusudi dalam ay di batu boruho diri putol di salur alay jadi tibo hong siat sesuai jalan maruli koa asalopit salur puru ni tot laho masuk matuho jalan ganup pamangan atau hodo hodo Tuhan Mauliade rohana mituho ala nang diungkap ko dalan kubadua gijang gabi situa di malib ho namangon dihon hami itu di mama sai pasu-pasu mahuriang namaringanan dope di hasiang ano pai mamarkumu hami itu lampung sai pasaut mabaga-bagam tuak kasuam lehon tunasida sahala dohot hagukubun siat banua gijang asa marmulia koaramu pipor timion saya jadi maka pertohonan di hurian asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamisanun dohot padugunuguon nanya turhon nasida di hurian saya gomgomi jala paretai masalubut hurian bisa tokor timion asalam rarat jalan molang kuriami lehon habis taran sian banua gijang tua kaidunan tua kabandita guru bibel pro diakonis sidua dohot evangelis asalam maraturan kuriam di tanah saya pajong-jong harajau di bagasan rohanani asamat kiras niroha hami mangoloi dohot mamintoko pahot marohanami doho asahu hati dakok kami mangul manang mati hami hodo Tuhan nami sai bayan mahatam dohot nami di huriam asahu ingot hami dada hasianganon ingan nami alai di badua gijang di labung miko saya ramoti mana manggomihan dohok suruan na pinabangkitna lehon tunasida habis taran sian banua gijang dohok buduk di roh asa dohok nasida amaloy parentam pasu-pasu masa dohok pertemuan di halak Kristen saya homa dengan nasida jupa marpu di garingnya di paksikoran nampe di bagas nabi saya lam longkangi sian hami dosa dohok sude na pasohaton hami di hasianano asalam malunung hami paima haroron mangalap hami labung di amai amin ade amanami nari badua gijang saya pinarbadia mawar saya roma harajo saya saut malomo ni roham di badua roham songon dari badua gijang lehot matu habis sadarion hamuduan siapan se sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan ngunang hami tuhihon tu pangujudan padua bahani sian pakan di pasu-pasu jalan
disodakkan Tuhan Dewa nama muhina Tuhan jala asi taruhan bidah didopakkan Tuhan Dewa nama muhina Tuhan jala dipasal hormat damina tutur tim amin.